teman-teman, selamat datang di YouTube channel Tirzali. Semoga kalian sehat selalu dimanapun kalian berada ya. Camping kita kali ini masih di sekitaran kota Bogor. Dan lokasinya juga nggak terlalu jauh dari tempat camping kita yang kemarin, yaitu di Kebun Jati Pancawati. Lokasi camping yang mau kita datengin kali ini yaitu Lingkung Gunung Adventure Camp. Sebelum lanjut nonton videonya, jangan lupa untuk di like, subscribe, dan nyalain lonceng notifikasinya. Let's go! Untuk jalurnya sama seperti ke arah Kebun Jati. Nah, kalau ketemu pertigaan ini kita ambil lurus aja ke arah Kopi Daung. Kondisi jalanan menuju ke Lingkung Gunung ini kita lebih banyak bertemu dengan jalanan yang berlubang, berkerikil, dan tanah. Di sebelah kiri kita melewati Kopi Daung, tentunya kondisi jalannya yang lumayan bagus. Setelah melewati Kopi Daung, kita bertemu pertigaan. Nah, di sini kita ambil kanan ke arah Lingkung Gunung. Kondisi jalan menuju Lingkung Gunung ini sempit dan tanahnya berkerikil. Jadi kalau papasan seperti ini kita harus pelan-pelan dan hati-hati. Akhirnya kita sampai di Lingkung Gunung Adventure Camp. Di sini kita diarahkan langsung menuju ke tempat registrasi yang ada di atas. Selesai registrasi, kita langsung diarahkan menuju ke area camping ground melewati area parkir. Pegang tangan dua. Ya, lepas ya. Lepas ya. Iya. Halo teman-teman, selamat datang di YouTube channel Tirzali. Hari ini aku camping lagi, masih di Kota Bogor. Tempat campingnya ini nggak terlalu jauh dari tempat camping kita yang kemarin, yaitu di Kebun Jati Pancawati. Nah, kalau sekarang kita camping di Lingkung Gunung, Kota Bogor. Terus juga sekarang cuacanya lagi agak mendung nih. Tadi siang itu sempat panas terik, terus mendung lagi, dan anginnya juga enak adem. Jadi walaupun panas terik, tapi tetap anginnya menyejukkan. Jadi di sini tuh di depan tenda aku ini ada fasilitas yang bisa kita sewa di sini. Jadi di depan aku ini kayak ada berkuda, terus ada mobil-mobilan untuk anak-anak sama area panahan. Nah, sekarang kita mau keliling area Lingkung Gunung ini. Tempatnya seperti apa? Kita lihat pemandangan indahnya di sini tuh seperti apa, sama fasilitas-fasilitas yang ada di sini seperti apa. Terus videonya ya, let's go. Sebelum keliling area LG, kita makan siang dulu ya.
Oke, aku udah selesai makan siang. Nah, di belakang tendaku ini ada area parkir. Jadi kita masuk melewati gerbang kedua ini, lalu naik dan bertemu dengan tanah yang lapang. Untuk yang menginap atau yang camping, toiletnya itu terpisah dengan toilet umum. Di sini kita dikasih kunci masing-masing. Nah, ini dia bagian dalam toiletnya, bersih, kemudian ada shower dan toilet jongkoknya. Setelah selesai pakai toiletnya, jangan lupa dikunci lagi dan kuncinya dibawa. Toilet untuk yang camping di sini juga banyak. Nah, ini di bagian belakangnya, jadi di setiap toilet itu ada nomor-nomornya. Cuacanya di sini adem banget, walaupun panas terik, tapi anginnya ini dingin. Nah, kalau yang dekat tendaku ini ada fasilitas berkuda, kemudian ada mobil aki untuk anak-anak, dan area panahan. Kemudian di bagian atasnya ini adalah area cafe, kemudian ada tanah yang lapang juga nih buat duduk-duduk. Nah, ini dia kafenya yang ada di sebelah kanan. Ini masih siang ya, jadi masih sepi. Kemudian di sebelah kirinya juga ada kios makanan dan minuman. Jadi kita bisa jajan makanan dan minuman ringan di sini. Nah, di sebelah sana itu ada toilet umum area cafe. Di sini juga toiletnya bersih dan banyak. Di sebelahnya ada sink untuk cuci piring. Jadi ini adalah arah menuju fasilitas yang ada di Lingkung Gunung. Nah, sekarang aku lagi menuju ke tempat yang paling atas di Lingkung Gunung. Nah, ini adalah kantor registrasinya. Jadi kalau teman-teman camping, nginep di villa ataupun glampingnya, ini bisa daftarnya di sini. Di bagian sini juga ada fasilitas kolam renang. Kemudian ini bagian kantor registrasinya, di sebelah langsung ada musola. Jadi di area ini ada kantor registrasi, musola, villa sunset, dan jalan masuk menuju area camping yang di bagian atas. Ini pemandangan yang kita dapat kalau kita menginap di Villa Sunset. Yuk sekarang kita ke campsite Jabon. Oke, sekarang aku udah sampai di bagian paling atas. Di sini namanya campsite Jabon. Di area ini khusus yang menyewa tenda. Kemudian kendaraannya bisa taruh di area parkir. Area parkir selain di belakang tendaku, di sini juga ada area parkir motor dan mobil. Hai teman-teman, jadi tadi kita sudah jalan-jalan ke bagian atas, yaitu ada campsite Jabon, kantor registrasi, musola, villa sunset, dan ada kolam renangnya juga. Dan sekarang aku mau kembali ke tenda melewati area cafe. Saat ini sudah pukul 5 sore dan hari ini kebetulan weekend. Sudah mulai ramai dan area parkir di bawah itu sudah penuh. Kemudian diarahkan parkirnya di dekat tenda kita. Awannya udah tebel banget, anginnya juga kencang. Di sana Gunung Gede Pangrangonya sudah tertutup awan ya setengah, dan tadi juga sempat gerimis sebentar.
Lanjut mau bikin topoki buat cemilan malam ini. Semua udah selesai makan, sekarang saatnya kita keliling di lingkung Gunung Adventure Camp ini saat malam. Dari area cafe kita mampir juga nih ke campsite Jabon. Mau lihat suasana malamnya di sini seperti apa, dan ternyata cantik banget dengan lampu-lampu yang nyala di malam hari. Untuk suhu udara sih tidak terlalu dingin, tapi yang bikin dingin itu anginnya yang terlalu kencang. Buat teman-teman yang gak kuat dengan angin kencang, sebaiknya pakai jaket yang tebal ya. Karena sudah larut malam, kita istirahat dulu. Hai teman-teman, selamat pagi. Hari ini aku mau keliling area bawah, yaitu area glam camp. Nah, sekarang aku sudah berada di dalam area glam camp. Nah, di sini ada dua gerbang, yang satu untuk kendaraan dan satu lagi untuk pejalan kaki. Nah, aku udah sampai bawah nih teman-teman, dan ternyata pemandangannya langsung ke Gunung Gede Pangrango. Nah, sekarang di depan aku ini sudah ada kamar-kamar dari glam camp. Nah, ini kalau kita lihat dari bawah, nah di atas sana itu pintu masuk, kemudian turun ke sini dan langsung ketemu sama kamar-kamar glam campnya. Nah, jadi di dalam glam camp itu hanya ada kamar, untuk toiletnya berada di luar. Jadi toiletnya itu berada di tengah-tengah antara glam camp satu dengan satunya lagi. Nah, kalau dilihat toiletnya itu ada water heaternya, tapi aku kurang tahu ya itu berfungsi atau enggak. Tarif camping kalau kita bawa tenda sendiri sebesar 75.000 per orang, dan parkir mobil 20.000. Kemudian kalau kita sewa tenda dan perlengkapannya mulai dari Rp300.000. Lalu untuk tarif Villa Sunset mulai dari Rp300.000.
Dan untuk tarif klaim campnya mulai dari Rp450.000. Untuk info lebih jelasnya, teman-teman bisa menghubungi nomor yang tertera di sini ya. Selesai sarapan, kita langsung beres-beres dan bersiap mau pulang. Kesan aku camping di Lingkung Gunung Adventure Camp ini, tempatnya itu seru banget, pemandangannya indah, udaranya sejuk, lingkungannya juga bersih. Fasilitasnya juga cukup memadai untuk kita yang menginap atau yang camping. Dan suasana di malam harinya juga sunyi dan sepi. Untuk area cafe dan resto di sini enak banget nih untuk nongkrong-nongkrong di sore sampai malam hari karena kita bisa lihat city view yang cantik banget. Oke teman-teman, sekian video camping aku kali ini di Lingkung Gunung Bogor. Semoga video ini bermanfaat dan bisa jadi rekomendasi teman-teman untuk yang mau camping. Sampai jumpa di video aku selanjutnya. Bye-bye.